Oke sobatku, salam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi sore ini Papa Rece mencari tenggiri babong lagi, mudah-mudahan ada ya. Lihat rupanya masih hidup kah? Mudah lupa masuk itu. Ya, kembung agak besar-besar nih. Ya, gunakan mata kail 2 lagi karena kembungnya tidak terlalu besar. Tapi kalau kembung yang full besarnya gunakan 4 ya, atau 3 agar tidak mocel. Sobatku, kita ambil. Gunakan dapat babong. Jadi rollingnya panjang 45 depa ya. Anda perlahan lagi seperti biasa kita cari babong. Kira ikan kecil ini tenggiri guys.
Yang kiri guys. Alhamdulillah berhasil lagi. Parang mantap. Enggak masih ada yang lagi besar dulu. Oke sobatku, sore ini Papa Rete tidak lanjut mancing karena hujan keras. Ini sudah di samping perahu ini hujannya.